Demat deoc'h. Setu ur rumat videoioù nevez gweslet da c'heleier skiantel. Videoioù un tamm divalaou ma degarezit, videoioù enrolet war ar prim, videoioù a nevin ket skeudennaouet, a marteze nevin ket istitlet kenebet, eus ket gret ma sonj c'hoaz. Ezon meus da gavout un doare da enrola videoioù hag ar c'houlenn nebeutoc'h a amzer. Se zo koz. Neuze, videoioù all e vo, videoioù peurlipet, evel boaz met ouzhpenn a rin videoioù enrolet buanoc'h. Ar girzier a gleo a lavarer, met daostaga ez eus tud a glevout ar girzier. Ben a fin, tu zo, para seblant. Ur gavadenn souezus zo bet graet gant klaskourien eus skol-veur Tel Aviv. Gouzout a ouiñ ar skiantourien deja e oa gwest ar plant da zas kreena. Et pez a oa bet merzet gant skipail Tel Aviv e daouvil nantek a oa un dra all. Da skrenou ar plant a groui gwagennoù son. A lavarede plant zo hag a zo gwez da groui sonioù, da leuskel kreadennoù en emod. E daouvil nantek oa bet merzet an traoù, met prouet ebet diwezhatoc'h d'ar poent-se oa kebet studiet an traoù en un doare skiantel a valc'h, met gret eo bremañ hag en bandet en un doare officiel ar plant zo gwez da groui sonioù. Re UL eo ar sonioù se, evidon, ultrasonioù pe dreiz sonioù int. Ar setu en enroladenn, evel just in bet izellet deomp da glevout an eo. Dra all zo bet merzet gant ar skiantourien cheñchara ar son gant ar stress. Da skouer ur blandenn domatez a ra ur son bep eur. Met pa vez troc'het ur c'harren an ei e ra pemp son wardugenn bep eur. Ha pa vez streset gant ar sec'hoc'h e ra pemp son atregont bep eur. Bedegenn neo bet studiet nemet c'hwec'h sur plant. Daostaga eo ar memestra evit an holl blant, n'ouzomp ket c'hoaz. Penaos, perak, furchadennoù all zo da ober. Arabat konklui revuan in kriadennoù evit kement d'ar plant all ez eus un dra o c'hoarvezout. N'ouzomp ket tambet a gwest eo ar plant da zetekti ar sonioù-se. Met pez a ouzomp, memestra, eo loened zo gwest da glevout an dreiz sonioù. Daostaga eo levezonet o emzalc'h ouz ar plant gant ar sonioù-se, gwelet vo. Met arnodennoù zo bet graet dija gant an naouegez artificiel, ha gwest eo an urzhiater da lavarout, diwar en enroladenn, ha tapet eo ar plant gant ar sec'hoc'h, pe troc'het in bet, pe dibistik int. Neuze marteze, en da zont, e vo ar son ur benvek ouzhpenn evit al labour-douar. Setu, ur gavadenn a zegas goulennoù all ha furchadennoù all. Ar skianteo. Kimiadiñ a reomp bremañ, daou edin mont da zour am a flant, kuit deo da huchal re. Kenavo!